Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anyat ar-aramidem, Mari Deborah, invidium samat ti kapita. Un mare, i-reels ko man. Isupay no adda ti maurnong. Naimbag ka pa'y, Mare. Aksuswildo ka iti Facebook. Gadget lang ti kasapulan, Mare. Surwan nakman mat, Mare, no kasano dayta. Kaya't kumati agswildo iti Facebook, Mare. Anya nga minan ti Facebook name mo, Mare. Friends tamat iti Facebook. I-search mo, Mare. Taitag ka iti post ko, tapno makita dagiti followers ko. Tapno i-follow na kamot, Alaman nga, Rod. Dayta ti Facebook ko. 996 lang ti followers mo, Mare. Wen nga, Rod, Mare. Basit pa'y iso atulungan na ko, Mare. Kaya't kumati agswildo iti Facebook. Agkape ka, Ricky, lakay. Agyaman ako na bakit. Wan gayam, nasalaw ko ni Mari Marta dita dala ni tay. Anyat inararamid yun diti balay. Apaya narabyan na dyan. Nagaramid kami iti content, lakay. Ay nawaw, content? Wan, surwak nga ag-reels. Takayat nakanumot tagsweldo iti Facebook. Ay una, mayat day bakit. Matulungam ti kumarem. Sigurado, ano makita dagiti followers mo ti vlog yo kat i-follow damot ti kumarem. Kasta nga rod lakay. Panawan ka pa tagluto akiti pangrabyanta. Si kamot ti makamungag kape. Ituloy tan tulaan ti panagsarita ta inton madamdama. Adda ako, Nanang. Ay nawaw, apay nga itakalaang anagawad si ka Marta. Ti kunam kanyak mapamulaang alaan ti tangdan mo iti kumarem. Nagpasuro ak ngamin iti kumarek, Nanang. Ay nawaw, anya tinsuro na ken ka. No kasano ti agbalin a content creator. Amumot ni Mari Deborah, Nanang. Ado ti followers na dayjay. Kan agsusweldo pa yan iti Facebook. No kasta, arapaap mo gayam tagbalin a content creator. Wo, Nanang. Uray asinumat Kaya't kumati sumikat, Nanang. Addaken ka day ta anak ko. Tulungan nakman kit di. Ibagayo ka dagiti kumariyo ta i-follow dak iti Facebook. Anya kumangay ta amumi no may papan iti kakasta banag. Buludak ti cellphone mo ta i-share ko ti post ko, Nanang. Tapno adu ti makakita. Isupay mo't ti mainayon iti followers ko. Napanan ni Nanang, Tatang. Nakaturog pala ay. Nabandog ka no ang nagdalaws di tarubayan. Da kayon tungaro ti mangibagakin kwa na arimuarak. Sa dino ay at ipapanam. Iti ayan da Mari Deborah, Tatang. Apay, kunak man o nalpasan ti panagdalos mau. Nalpasan, Tatang. Mapanak ijay ta agaramid kami iti content me. Anya? Iti saan nga agbayag, agbalintumot asikat a content creator ti anak yo, Tatang. Mala, mapan ka no mapan ka. Sigurado mla nga iti ayan ti kumarem ti papanam. Adda akmanan, Mari Deborah. Umay ka lang, amare. Saan ka abi si Mare? Saanin, Mare? Kalkalpas ko lang nga nagluto kan nagdalos. Madamat inanak. Apay ka di? Tulungan nakman, Mare. Tapno manayunan ti followers kan views ko. No adda ti i-post mo a content mo. Itagmulatan kanyak. Tapno makita mo dagiti followers ko, Mare. Tapno i-follow da kamot Okay laang ken ka, Mare? Okay laang nga itagkakadagiti post ko? Un, Mare. Okay laang. Tulong kumutan kan ka, Ay na, Mare. Agyaman aklaunay ken ka, Sigurado ang manayunan ti followers ko no kastalaan. Adda ka di pa iti aramidam, Nanang?
Pakanuklang dagiti baboy tayaw. Apay ka day? Siya kun nanang. Si Kate anya. Siya kun timang pakan kadagiti baboy tayo. Ay nawaw, itabampay. Awan ti papanam ay Saan ka abisay? Sa anak abisi, iso asya kun timang pakan. Angam i-video nak ananang. Anya? Masapul nga i-video nak tapno adamot ti maipost ko. Amuyo ka di ananayunan ti followers ko nanang. Ala, no kasta ti kunam. Iso ate ramidag. Angam mabait lang nanang. I-charge ko labi iti cellphone ko. Na, ang mga numabayagan pa'y dayta mabisinan dagiti baboy. Makauray dagita ababoy nanang. Kayat yu ti cake, tatang? Cake? Nagkapon ti cake. Asin na ti nag-birthday. Awan ti nag-birthday, tatang. Imado nga min ti followers ko, iso akayat ko ti ag-celebrar. Aya. Uwan, tatang. Na-monetize matlaangan ti account ko. Kaya't asawan dayta, agsweldo aktumat iti Facebook, kas iti dayjay adivora. Ay kat mayat anak kaw. Isupay mo't Uwan amangan kunak no maartapak pay ni Mari Dibora. Agpadpada kami ngaminan no followers lang ti saritaan. Anya. Da kayo matgayam ti lumabas, Nana Flora. Siyak nga road. Adala mapangkugatangan di ta store. Naimbag abigat mo, Deborah. Kastamot ka da kayo, Nana. Ada ka din ni Marta di tabalayo, Nana. Wan, busy mat. Busy nga aramid iti content na. Kastagayam, Nana. Apay sa ludsod mo na kang. Saan mo't ngaminan ngam umay dito'y balay? May kawakit din Ay, ibagaktukan ko no may nakasarungkaran no saan abisi na kang. Okay, Nana. Agyaman naklaunay. Sinaludsod na ka ni kumarim itay agsapa, Marta. Asino, nanang? Asino kumapay ngay? Ni kumarim adibura Apay kano, nanang? Anya ti imbaga day ta adivora? Di ka kanumo ngamin mapaniti ayan na. Di na makita abisi Mapanmumot ngamin sa rungkaran. Ano saan ka abisi, anak? Umapala ang siguro day ta kanyak, nanang. Iso nga agaramid manen iti issue na. Ay nawaw. Anya kumangay ti apalan na ka. Umapal ata at ado ti followers ko ngam iso, kat iso na ti imo na reels. Ay una yun ti kasta ka panunutam, anak. Saan man anasaya at ti kasta ngay bagpagam? Anya manon ti impa-deliver mo, Marta, anak. Ay nawaw, di yung maangot ayan, nanang. Makan ti impa-deliver ko, nanang. Nangalaam mo ti kwartam. Siyempre, nagsweldo akmanan iti Facebook. Aya. Dakkel mati sweldo, iso nga ilibre kayo, nanang. Kantap no saanan amasapol nga agluto kayo. Ay, agyaman naklaunay no kasta anak ka. Uwin gayam, tulungan nakman nga agvideo, nanang. I-video tapay ti in-order ko, sakbay akanan tayo. Tapno maipost ko iti Facebook. Makadlawak man, Deborah, bakit? Ay nawaw. Anyamot day tamadlaw mo, Ricky, lakay. Saan matan nga umay ti kumarim di ti balay? Nabayag matan. Ay nawaw, apay karungay. Anda ka di ti diyo nagkinaawatan? Awan ammo ka nagapaan mi. Apay nga ro, dakila at aliniklikan na ka. Day tangarod mo ti jak ammo, lakay. Nang rugi idi imado ti followers na, kan agsusweldo iti Facebook, kastamot dun. Kaya't maasawan, di makkel ti ulo ti kumarem? Jak ammo alakay. Narigat agsasao, ngam kaslakastan No agsabat kamin tupay di tadalan, kat kasla angin kami iti tunggal maysa. Day ta, tirigat na. Angam sa nabalilatan bakit? Apayakas diya ti ipopos mo iti Facebook, bakit? Saan mo't negatibo ti impos ko, lakay? May papanlaang mo't iti kunada friendship. Kasla ka na heartbroken. Nasakit nga rod mo't tinakam ko iti mapaspasamak. Nang rugi, di nagbalin a content creator dahi ta Marta. Kaslasan mo't tan ak kumari ti pangibilbilangan na kanyak.
Limastog pa yun. Ay, di na kasiguron kasapulan iti biyag na, bakit? Kunam idi atultulungam tapno umano ti followers na. Dahil ta siguron tayo kuna da seasonal friendship. Awan mo't amok abasol ko kankwana. Ore awan basol mo no iso ti madayaw, anyang aro ti maaramidan tayo. Choice na mo't dahi ta. Kahit sapay la ko ta di nanto pagbabawyan. Apay kanumot akas ti ipupos dahi ta Devora? Ay yaman ti pagpupudutan ti ulam si Kamarta. Talaga nga agburak ti darak iti dahi ta Devora, tatang. Basa am ti impos na iti Facebook. Yan, itak man ti pakarururodam. Dahi ta na basa am no anyamat ti makunam dita, tatang. Ay nawaw, dahi talaga yam. Awan mo ti mada iti post na. May papanlang mo iti panakigayam anak ka. Wan angam kaslasyak nga mitipat patamaan na. Wano, nasakit tinakam na tad ado ti followers ko ngam iso. Apay kumangay ngagsakit tinakam na. Wan ata ado ti supporters ko ngam iso, kat iso pa'y ti imun una anag reels. Di ka man agsaw akas tanak ka. Nalipatam samad. Ano sa nagapukan Devora kat awan ka itayan mo ita. Imadula ang ti followers mo. Di makalmutan ti ulam. Ay nawaw. Apay mo't akas di mapan mo ipupos, ka, Devora? Ne, nakaumay ka mo't, Mari Marta. Long time no see. Sa bali mo't ti bagbagam. Apay akas di ipupos mo iti Facebook ko na. Awan mo ti madi iti impost ko, Mare. Amok nasakit tinakam mo kan umapal ka kanyak, taado ti followers ko ngam iti sika, kan dakkel ti masuswildok iti Facebook. Saan apod no day tamare? Awan mo't makagaputap na palan ka. Ay na mare, amok dagitan, agin-agin kalaang manendita. Tapno ibagakken ka, saan ka ngap apalan? Imadulang ti followers mo, kan agsuswildo ka lang iti Facebook, kastamot tentog ugalyam, di makalmot ti ulom, ay nawaw. Anyat ko nam, ulitin man. Imadula ang ti followers mo, di makalmot ti ulom ko na. No awanan ti ibagam, mabalin mo ti pumanaw. No agsasao ka dita, kunamlan asino ka. Anya di imbaga ti karuba kanyak, bakit? Ay nawaw, anya tindanon daken kalakay. Nagbinbinog kayo ka ni Kumari Marta di ta paraangan tayo itay awanak. Dadya ka di? Wan, puno na ita. Anya? Kasano, kat kumkompormi to may naibagbaga. Kunak no kailiw nak, isong emay, ngam apamot gayam ti birbirukan na. Diya ko nakapagtapal, iso pinagsasawak mo tin O na yan, bakit? Intun sumaruno, di mon patulan. Sayang ti oras mo iti kakasta a klase ti tao. Deserve na laang lakay. Imadula ang ti followers na, kastamot tentog ugalyan na. Dimakkel ti ulo day ta babae. No amukla nga kasta, jak kuman tinulungan idi. Nanang, kasano day tuyong? Ay nawaw, apay ka day. Jak matan malukatan ti Facebook ko. Kasano di mo malukatan? Permanently disabled ko na namat nanang. Ay nawaw, kasano nga ruden ngay day ta? Awanan sweldo no more nanang. Sayang dagiti followers ko. Mabagtitak lakit din o kastoylaan. Ay pangaasim anak, agpanunot ka na sayaat. Sayang dayjay nanang. Inrigrigatak tapno umado ti followers nga maidilit laang akasta. Kumusta ngayon ti Facebook account mo? Disabled ako na ni nanang mo, anak. Awan nga rudan tatang. Talaga dilitan. Di saan kan nga agsweldaw? Saanan Ay nawaw. Makapabagtit nga rod tatang. Sayang ti followers ko. Karmam siguro na ita. Dumakdakkel nga minti ulom ka. Jak amon tatang. Jak amon ti aramida. No agrugiak, sigurado mabayagan sakbay nga umado ti followers ko. Sapay kaguran ako ni Mari Devora. Sigurado adin akong tulungan day chay. Anya pa'y nga ron ngay.
Ag subli ka iti sigod at trabaho ma. Aglako ka man na iti bugo aong ken makipurdiya ka tapno adda pagbiyaga. Isumot lagayam adi mo ma-search ti Facebook ni kumarem. Bakit? Ay nawaw, apay ka no lakay. Indilit kanumat ni Facebook. Anya? Ti ko na iti kalugaran tayo. Kat amangan no na disable. Tra kumkumpurmi kanumat ngaminan tinaipupos. Pananguyaw kanupay ti daduma. Amangan no adu tinang i-report lakay. Saan tayo nga mo tipod no ama kagapo? Bakit? Bugoong! Bugoong yun di tagagayam! Ha? Nalakalaan! Ay nawaw, ni Mari Marta mo diyag pukpukaw. Huwag nga ron. Aglaklako mo't gayam manan iti bugoong. Awan sigurong ti masweldo na. Iso ang nagsubli iti sigod at trabaho na. Panawan ka biit tagumatangak man iti lako na abugoong. May salayang tigatangan bakit? Adupay mo ti bugoong ta. Manungay tabugoong alako, Mare. Kas iti sigod, sa gasot laang mare. Ikanak man iti may sa abote. Agyaman naklaunay amare, naksayan matlaang ang tilakok. Awan anyaman na, Mare. Nagsubli ka mo't iti sigod at trabaho. Kapilitan amare, awan mo't ngamin ng tiswilduak iti Facebook. Naidilit ni Meta ti Facebook ko, mare. Hay, dayta tirigat na, Mare. Isu siguro ang napasamak dayta, tapno saan akarkaro a dumakkel ti ulom. Sikan tumot ngamin, Mare. Imadula ang ti followers mo, di makkel mo ti ulom. Anya ngay ita, ag back to zero ka manen, ngaglako iti buggoong. Ay, nawaw! Saan agaputan nagbaligi ka kat agbalin kan analastog. Agtalinaad ka kumalataan na pakumbaba. Kan adalata ko marespetom iti padam a tao. Iti kasta kat manayunan tupa iti bendisyon a maawat mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.